Кукша пуҫ, куҫа йӑмӑхтаракан чечек ҫеҫ мар, экологи лару-тӑрӑвне систерекен маркер. Шыва ниспе вараласан ӑна магнит уйӗпе тасатма пулать. Ку тӗлӗнтермӗшсене пултаруллӑ шкул ачисем пурнӑҫа улӑштармалли 90 шухӑш Google Science Fire тӗнче конкурсӗ валли шутласа кӑларнӑ. Ҫӗршывра иртекен тапхӑрта 90 ӗҫ хушшинче Шупашкарта пурӑнакан Максим Смирновӑн сусӑрсем валли хатӗрленӗ транспорт хатӗрӗ те пур. Ҫак кулибинсен ҫемйипе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина паллашрӗ. Стартап Кулибин, Google Science Fire ҫамрӑк техниксене палӑртмалли ытти конкурс ҫӗнтерӳҫин Максим Смирновӑн ӗҫӗсене курма кайсан унӑн ҫемйипе те паллашма май пулчӗ. Унӑн аслашшӗ Тӑван ҫӗршыв вӑрҫинче хутшӑннӑскер хӑйӗн мӑшӑрӗпе Мария Кузьминичнӑпа Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӗлӗнмелле, анчах кил хуҫи пӗр кун та техникӑран уйрӑлмасть. Вулама юратнӑ. Пӗтӗмпех ҫав машин тавраш питӗ ман килӗшнӗ те. Ҫавӑнпа вара пуҫларӑм хам шухӑшласа кӑларас тесе. Малтанах аэросани туса кӑлартӑм. Ӑна снегоход турӑм. Унтан ман анне нимӗккисем ватӑлса ҫитнӗ те мана турттарас пек ҫак яла. Шӑмӑшран. А мӗнпе турттарас пек ҫӗклесе килмелле ман вӗт ӑна. Вара эп шутласа кӑлартӑм, давай телеги ну, пӗрле пӗр пек каяканни. Ашшӗ пирӗн тоже тӑватӑ витре кайӑк тухса пӑрахрӑм ҫырма кӗрнӗ. Пуҫтарса тултарнӑ кайӑккисене ан хӑтлантӑр теп, мана ӗҫ пулӑшаймасть пӗчченех. Ачи-пӑчи килех ҫам пек хӑтланаҫҫӗ машинпа. Пахча сухаламалли турӑ малтан мӗнпе йывӑҫпа. Но йывӑҫҫи пӗр-иккӗ каҫ килет муччасӑлчи вӑл йывӑҫран сан пулать пахча сухаласси. Петр Смирнов хӑй те Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ изобретателӗ ята илме тивӗҫнӗ. Тӗрлӗ проект хӳтӗлесе 50 ытла патент илнӗ. Пӗрне Петя, Митя, Петя, пӗчӗк ача, пӗр тӑват ҫулхи, пилӗк ҫулхи анчах. Темскер машини тӑвать хуммасенчен, самый пылчӑк ҫинкӗс каять те, тун-тун тӑвать те пылчӑкки сирпӗнет, каялла малалла каймалла туннӑ как. Каялла кать сирпӗнет, малалла кать сирпӗнет. Тухасшӑн хӑтланнӑ пек хӑтланатчӗ. Ҫар пылчӑк пулатчӗ, ятлачапчӗ. Школнӑ кайӑн чух ятлачап. Ун ҫинчен ан шутлаха хотнӑ лайӑх вӗрентӗм. Кӗнеке илет те он, кӗнеки шкап тулли. Машин ҫинчен анчах вулать. Максима техника енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ пиччӗшӗ Алексей яланах пулӑшать. Вӗсем иккӗшӗ пӗрле хатӗрленӗ ӗҫсем те пур. Акӑ калӑпӑр сусӑрсем валли транспорт хатӗрӗ. Унпа вӑл Раҫҫейре кӑҫал иртнӗ Архимед конкурсра икӗ ылтӑн медаль илнӗ. Ҫак ӗҫе хӑйӗн хурӑнташне иккӗмӗш сыпӑкри тӑванне халалланӑ. Унӑн тӗллевӗ – темиҫе картлашкаллӑ ҫула парӑнтарасси. Тӑватӑ мӑшӑр кустӑрма ҫӑмӑллӑнах уҫланаҫҫӗ. Тата вӗсене ятарлӑ ҫыпӑҫакан материалтан хатӗрленӗ. Ҫын ун ҫинчен ӳкмест. Алексейӗн вертолетсене юратнӑран пӗррехинче Макс куравра пулнӑ хыҫҫӑн пӗр шухӑш ҫуралнӑ. Ҫав вертолетсене куполообразный платформа ҫине лартса ӑна татах вӗҫтермелле. Вӑл ҫакӑн пек ӗҫлет. Лопастьсенчен сывлӑш потокисем пулаҫҫӗ. Вӑйлӑрах потокӗ платформа айккинчен юхать. Ытти потокӗ платформа айӗнчен юхать. Вара ҫав конструкци пур вӗҫсе каять. Ҫул ҫинче аварие пула ҫынсем пурнӑҫран нумай уйрӑлнӑран Максим хӑрушсӑр транспорт хатӗрӗ шутласа кӑларнӑ. Унӑн шалти ҫаврӑнакан кабинине электродвигатель лартнӑ. Вӑл хӑй йӗри-тавра ҫаврӑнать. Авари тухасран чӑрмав патне ҫывхарнӑ май датчик электродвигателе хӑрушлӑх пирки систерет. Китайри инноваци пӗрлешӗвӗ тахҫанах ҫак проектсемпе кӑсӑкланать. Эпӗ шутлатӑп, шкул ҫине ҫеҫ шанмалла мар. Ачасене килте те воспитанипе ӗҫлемелле. Вот хӑш чухне ачасен чӑнах та неординарные теҫҫӗ, шухӑшсем кӗреҫҫӗ. Аслашшӗ, ашшӗ, пиччӗшӗ саккӑрмӗш класра вӗренекен Максима техникӑпа кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл халех ку енӗпе аслӑ пӗлӳ илме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.